Naimbag bigat, aldaw, malam, ken radito yung amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo iti programa tayo naimbag damag. Naimbag damag amang tednamnama ken liwliwa kada tayo iti daytoy at tiyempo. Ni Apo Diyos ko mangarod iti bendisyon kada tayo iti tayo panagdayaw ken panagkararat iti daytoy arabii. Awisan kayo amin kakabsat nga kantayan tayo daytoy nga himno, Sikat Sapsapulet. Sikat sapsapulet, akamangin, dati megmot maten, sikat isapsapulet, Jesus nga ay ayatek, bendisyon mo turayek, sikat ayek. Sikat sapsapulet, amang paten, sa irot asiden anabile when sikat isapsapulet, Jesus nga ay ayatek, bendisyon mo turayek, sikat ayek. Sikat sapsapulet nga agnaen, kanya keturayen alap kami. When sikat isapsapulet, Jesus nga ay ayatek, bendisyon mo turayek, sikat ayek. Sikat sapsapulet at surutin, karimanapaten namnamaen. When sikat isapsapulet, Jesus nga ay ayatek, bendisyon mo turayek, sikat ayek. Naimbag arabiti amin kakabsat ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo, tintayo panagdayaw ken panagkararat iti daytoy nga oras. Ket kablawan kayo amin kakabsat, itabalas tao, ket sapay kumang, ni Apo Diyos, ket tultuloy amang bendisyon kata kayo amin. Ket kasamad, uripay, dagiti kakabsat tayo, dito'y nasyon tayo nga Pilipinas. Kauranana dita Pangasinan, Isabela, Cagayan, Nueva Vizcaya, Tarlac, ken dumapay nga lugar, nga pakadanunan na, daytoy na yung bagadamag. Ket ni Apo Diyos kuma, iti mang bendisyon kada tayo amin kakabsat. Ken kastamot nga ni Apo Diyos kuma, tagtutuloy mang bendisyon. Kada gito'y nga agkasangay, iti daytoy nga bulan, kada kayo amin nga kasangay, iti daytoy nga bulan, ket ni Apo Diyos kuma, iti mang bendisyon kada kayo. Ken kastamot, kada giti amin nga agselebrar, iti nga anibersaryo iti kalaysa. Ni Apo Diyos kuma, iti mang papigsa, iti relasyon, dagiti agasawa, iti daytoy nga panawen. Ken kastamot nga ni Apo Diyos kuma, iti ang bendisyon, kada manong Samuel Landingen, madamang agbuya, ni Ate Nerissa Samonte, ken Kuya Jimmy Samonte, ni Tita Corazon Navarro, ni Ate Anselma Setay, ken kastamad damanang Ana
Ferrer Ligo, ken ni Ate Elena Ferrer, nga madamag bibuya, ken ko oripay da Manong Larry Correa, ket niya po Diyos kuma, iti mang bendisyon kada kayo, oripay ni Manong Samuel nga kajente, ket madaydayo iti Diyos, kadagiti pamilya yung Manong, dita ayan nyo ita. Ken kastamot, kada kayong amin kakapsat, da Sir June nga sermonya, ket niya po Diyos kuma iti may daydayaw, iti biyagda asang kapamilya. Ket kakapsat, iti naimbaga damag, iti daytoy nga rabii ket masarakan, iti surat, iti Genesis, Kapitulo 20 ken 4, versikulo 40 ken 2, ket kastoy iti kununana, iti naimbaga damag, itay dumtengak iti ayan iti bubon, inkararag ko, Apo at Diyos ni Abraham nga Apo, pagbaligin na kuma iti gagarak. Kita kakapsat, Apo Diyos may tagbendisyon kada tayo, iti daytoy panakaibasa, iti paset tinasanto na surat. Kita nagpintas launay, daytoy nga teksto tayo. Gapuna, ket daytoy ket may papan, iti panagpamati, iti may isang adipen. Ket daytoy nga adipen, ket adipen ni Abraham. Ket daytoy nga adipen ni Abraham, ket inkamang na nga umuna iti Diyos, iti plano na, wenno gandat na, tapno kasta ket manggag iti Diyos isuna. Pabalin nga, daytoy nga adipen, ket makitkita na, no anya dararamidan ni Abraham. Agkararag ni Abraham, agkararag met isuna, no agkanta ni Abraham, agkanta mo ti isuna. So nga, no anya ti kababalin ni Abraham, ket makita iti daytoy nga kababalin, iti adipen. Iso nga pinagbaligi ti Apo daytoy nga adipen, ket naaramid na ti plano na, ket ti gandat na. Iti dayta nga lugar, pabaon iti panangidalan iti Diyos, iti kararag na. Ti Diyos ga po iti kararag na. Iso nga kakabsan, kada tayo nga mamati iti Diyos, napintas nga ugal nagsaya, napintas ken nagsayad nga ugalyan tayo, when aramidan tayo iti naramid mat, iti adipen. Gapuna, tamakita tayo kenkwana, iti panagpakumbaba na, iti sangwanan, iti Diyos marswa. Ngawan sa bali nga inaramid na nudikat, inkamang nang umuna iti Diyos, dagiti plano na, bueno gandat na. Kas, saan ko malipatan iti biyag ko, iti panagpastor ko, ket inkamang ko, ken inkamatalik ko iti Diyos. Gapuna tano tao iti pagkamanga, ket mabalin ka saan ko maturpos daytoy, wenno saan ko malpas daytoy. Ti inak nga panagpasa, iti sasao iti Diyos kakabsat. Gaputa adu dagiti pagbidutan iti tao, ngem iti Diyos ket awan nagbidutan wenno nagpasulan iti Diyos. Iti tao no ket kitaon tayo, ket adu dagiti pagkurangan na iti sangwanan iti Dios. Ket sud gapuna nga awan iti sabali nga nangi paayak iti imatang ko no diket ni Apo Dios marswa. Tapno kastaket agtutuloy iti panakipagnakenkuana. Isu nga ti panangidalan ni Apo Dios ti kaimbagan abanat kadagiti isu amin agandat tayo iti panagbiag. Masapol tayo iti Apo, kadagiti amin nga tayo nga aramidan. Kakabsan. Nagbibiyahe kami nga gasawa, ket nagawid kami, jay Nueva Vizcaya, ken Cagayan, ket imuna nga ibaga ni bakit ko kay agkararag tayo pa mo muna. Isunod iti mga ipalagip kakabsan, no dadto malipatak. No naigamakon di yung manabela tilugan, ket pinandarkon, diretsyon. Ngem adda iso na nga mga ibagbaga, agkararag tayo. Tapno awan iti mapasama kada tayo iti dalan. Ket dayta harod iti kapadasan ni kakabsat. Iti kinaimbag iti Dios. Isu nga no italeb tayo dagiti amin nga plano tayo iti Apo, ket agbaligi tayo kakabsat. Pagbaligyan na tayo ni Apo tayo marswa. Isu nga madaydayaw iti nagan ni Apo Dios iti daytoy nga rabii. Ket
kakabsat, awisan kayo, kantaan tayo dahil nga kantang amok ti Diyos, di naktubaybayan, ken amok ti Diyos, sumpatan na kararag ko. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. No agyaga, anasan man, inadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agyaga, anasan kwan, inadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Ang kararag tayo, naindaklan ken manakabalin nga Diyos. Iti daytoy nga rabi o apo agyaman kami. Iti ayat nga isong impay mo kata kami. Amin nga anak mo ako. Inlisi na kami ti God o Diyos. Inlisi na kami kadigiti saan anasaya at nga arami. Kaya agyaman kami ken ko apo iti tuloy nga panangipay mo. Iti presensyam kada kami am amin. Agyaman kami iti biyag dagiti amin nga anak mo Diyos nga agtatrabaho iti balasi taaw. When o ama, imbati da, dagiti patpatig da, tapno, agtrabaho da. Iso nga dawatan iti da, iti nga rabi ka di, o apo Diyos, bendisyonam, dagiti anak da, ken ti pamilya da. Bendisyonam di, panagtrabaho da. Iti uneg, iti pagtengan, dagiti among da. Ken kastaman o Diyos, nga, tultulong nga daw dawatan, ken ikarkaragan. Iti nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyon kadi o ako dagiti amin nga anak mo dito ay nasyon mi. Kadag kangran nga kadagiti pakarigatan da iti dayti nga biyag. Walo ama, lawadin mi nga bendisyon kadi dagiti adda agtatrabaho kadagiti na dumuduma nga hospital wenno clinic iti dayti nga rabii. Dagiti healthcare workers o ako sa laknibam kadi so iti sakit iti COVID, gapo iti COVID. Ket amami nga na San Juan bendisyonam kadi dagiti amin nga pasyente when o apoy kadawdawatan kani ikarkaragan ni asapay ko mata makalasat da iti daytoy nga sakit gapo iti COVID. Ket ama nga nasantuan bendisyonam dagiti amin nga anak mo nga kadwami iti daytoy nga rabiin iti daytoy nga programa iti naimbaga damag. Agyaman kami ti gundaway ang makapagdaydayaw ken makapagkararag kami iti daytoy nga rabiin. Ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi, tunggal maysa kada kami nga ginanay iti daytoy nga rabi. Ket sapay kadi into bigat, ket makariing kami ang nasaya ti salon at mi, ket ipay mi manen o Diyos, iti ikangatwa na panagdayaw ken ka. Ket amami nga nasantuan, pakawarin na kami, kadigidado nga nagkurkurangan ken nagbidutan mi ti sangwanam. Dalusan na kami kadi daytoy nga rabi, tapno nasaya at tiin kami panaginana. Ket dagiti ti dawat ket kararag mi, bagoon itinagan ni Apo ming Jesucristo kas manubot ken mangisalakan ni. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo.